Du malemma, rèng-orèng bânnya' sè narabâs ka petugas. Mala sabâgiyân orèng ka'dinto bâdâ sè lèbât neng jhâlân kampong, nerrak songay sè bânnya' aèngnga, kan bahaya. Èngghi, lerres, karna ka'dissa' dhâri terrona apangghiyâ bân rèng towana è kampong. Tapè kan ampon èlarang. Èngghi. Tapè aponapa rèng lowar ka'dissa' ollè maso' ka naghârâ kita? Èstona aparat pèra' ajhâlannaghi tugas dhâri naghârâ. Dhâr padâ salamet kabbhi. Èstona, pamarènta kèng èman dâ' ka ra'yat, ma'lè ta' kennèng korona. Mon pajhât orèng ka'dinto ta' ollè modik, iyâ paadil, totop kabbhi. Mon pas karo urusan masjid, pangajiyân, orèng sè modik malolo sè ta' bâgi molè. Sementara wisata, pasar, èbukka', kan lucu pasan dhâddhina. Manabi cè' pon abdhina, sè penting ondhâ padâ ngastètè. Prokes èjhâlannaghi. Pabânnya' istighfar dâ' ka Allah. Insya Allah, insya Allah bhâkal salamet. Mon urusan patè, manossa ka'dinto kan ampon ètantowaghi ghi' neng dâlem kandhungan. Falhasil, ngèrèng padâ anyo'on dâ' Ghustè Allah. Malar moghâ'â padâ'â salamet kabbhi. Amin. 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 Orèng ka'dissa' namong bhuto palèman sakejjhâ', ngadhep dâ' ka rèng towa. Modik ka'dinto ampon budaya, budayana orèng Indonesia, khusussa orèng Jhâbâ. Dhâddhi èngghi kodhu palèman memang, kaangghuy acabis dâ' ka rèng towa, nyekkar dâ' ka makamma rèng seppo, bân silaturahim dâ' ka tatangghâ. Ghi pon, ta' osa adebat. Sè penting, ngèrèng mè-samè adu'a bisaos. Tèghâl pon sè palèman ma' pon palèman mandhâr salametta. Petugas jhughân sè bâdâ è lapangan mandhâr sabbhârâ. Kan sapanèka, ma'lè ta' dhâddhi polemik neng è naghârâ nèka. Naghârâ kita ampon, duh, Masya Allah. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Jhâ' ghâbây ghâridhu. Jhâ' ghâbây ghâridhu. Sè penting padâ salang du'a sèttong bân laènna. Ka'dinto ghunana.